Meddyginiaethau Gwerin Cymru gan Anne Elizabeth Williams. Mae'n dystiolaeth hynod ddiddorol gan bobl wrth gwrs oedd yn byw cyn dyddiau'r gwasanaeth iechyd. Doedden nhw ddim yn gallu talu ffy'r doctor ac felly roedd yn rhaid iddyn nhw ddibynnu ar beth oedd yn tyfu o'i cwmpas achos meddyginiaethau llysieuol sy'n yma gan fwyaf. Mae'r gyfrol yma'n gyhoeddiad amserol a phwysig a dwi'n gwybod y bydd pobl wrth eu boddau yn ei darllen. Un cyngor o ardal Tre Groes, Llandysul, oedd rhoi melynwy wedi ferwi'n galad yn y glust mor boeth ac y gellid eoddef, gan ofalu peidio wthio i mewn yn rhy bell, ac fe fyddai'r glust yn rhedeg o fewn byr amser. Tywallt olew neu Rhestr anifail i'r glust oedd cynghorion eraill a gyfnodwyd. Enghraifft, llwyad o sain cig moch cynnes, tu ddewi, neu'r olew a geid o bryfed genwair wedi twymo wrth ochr y tân, Morfa Nefyn. Gwasgu sydd malwen ddu i'r glust oedd meddyginiaeth gwraig o Hwlffordd.